Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya teman-teman? Semoga Anda baik-baik saja dan selalu murah rezeki. Amin. Kali ini saya mau berbagi cara menyembuhkan batuk dengan menggunakan jeruk nipis ya. Simak videonya. Sediakan satu jeruk nipis ini dan sediakan juga kecap manis ya. Tuh kecap manis, kalau saya menggunakan kecap manis ini yang botolan ya teman-teman. Lalu sediakan juga gelas ya. Ini saya menggunakan gelas kecil yang sedang-sedang saja, warna bening ya. Simak videonya supaya sama-sama tahu mengobati batuk menggunakan kecap sama jeruk nipis. Ini pengalaman saya seperti ini. Kalau nggak ada ya bisa dipakai jeruk. Itu akan saya coba, akan saya belah jeruk nipisnya. Tuh lihat, belah jadi dua, terus belah lagi jadi dua. Satu jeruk nipis dibelah menjadi 4 ya. Seperti itu caranya ya teman-teman. Ini cara mudah, pengalaman saya seperti ini. Simak videonya sampai selesai. Tuh lihat, peras jeruk nipisnya. Seperti itu caranya. Peras yang kencang supaya airnya benar-benar ngumpul jadi satu di dalam gelas. Cara ampuh mengobati batuk menggunakan jeruk nipis sama kecap, seperti ini caranya. Sehari bisa minum 2 kali, pagi dan sore. Jeruk nipis juga banyak manfaatnya, bisa mengobati ini dan itu. Kalau sudah selesai baru dicampurkan dengan kecap manis. Campurkan saja langsung seperti ini. Campur kecap secukupnya saja, lalu aduk-aduk yang merata supaya rasa jeruknya menjadi segar karena ada kecapnya.
Tuh lihat seperti ini teman-teman. Aduk-aduk terus yang rata. Bisa dilihat itu akan saya minum.